Is d ḍḍalb a tgit? Nekkin a yiwi giɣ lmucaɛwid. Lmucaɛwid? Dar kan tmukrist? Tiɛeyyalin. Ma tent yaɣn? Tanna as ftiɣ as ssikkilɣ, ad iyi tagint. Mad is dari trit nekki? Zayna. Zayna. Max nnan ak nekkin a yiwi dari kra n Zayna? Uhu. Zayna n Dadda Ḥasan. Ma stt yaɣn? Qṣdɣ ad ftuɣ as ssikkilɣ, ad iyi tagi. Helli. Helli. Ar as sgiddiɣ. Mad ak ism? Ɛebbu. Mad? Faḍma. Ɛebbu, yiwis n Faḍma. Iyya sidi. Nkr a Ɛebbu, yiwis n Faḍma, mmatti. Bidd. Ɛebbu, mmatti. Ini-d slim. Slim. Ɛebbu, yiwis n Faḍma. Rad tezrit ɣ ingr izrugan ad. Teddut s ɣid tkubbert gis. Waxxa. Imi nekk ad agu sfeldeɣ. Ur a sul sawleɣ. Ẓẓaḍ, ẓẓaḍ ay azreg, riɣ tamukrist n Ɛebbu, riɣ taẓẓaḍ. Ẓẓaḍ, ẓẓaḍ ay azreg, riɣ tamukrist n Ɛebbu, ad tfuku. Ẓẓaḍ, ẓẓaḍ ay azreg, riɣ tamukrist n Ɛebbu, ad tfuku. Ẓẓaḍ, ẓẓaḍ ay azreg, riɣ tamukrist n Ɛebbu, ad tfuku. Hati tfuka. Zayna. Ya Laṭif. Ya Laṭif, ifuk. Ɣid askar-nnek. Ilin ɣid ijwayen-nnek. Tmanya ijwayen-nnek. Ilin ɣid kra kullu. Ur akk iga umseflid. Hiya tfukka. Halmatuc, Bantaruc, Haltuc. Riɣ kwn ad tfsim tamukrist n Ɛebbu yiwis n Faḍma. Riɣ ad tgim tasmrst i Zayna, tili ɣ ufus n Ɛebbu. Riɣ tt ad tk timdillit. Ad ur tfrrk. Ass ar ur tfrrk. Ass ar ur tfrrk. Ass ar ur tfrrk. Tiɣrat. Ɣwid win bu tt ggreɣ, arraw inu. Tiɣrsi, tiɣrsi. Ɣwid win bu tt ggreɣ. Mista. Talla gis. Riɣ mista ad as tmmaẓt Zayna. Ad tmmaɣt ar as tmmaẓt. Sennaḥ. Ur as ttini is icwal. Timri. Ar as sul kan lftuḥ. Win tummist. Zayna, mamnk ann tgit? Ur giɣ yat a Ḥmad. Ma km yaɣn a Zayna, is ihnna lḥal? Tamukrist illin gr iyi dik tsglb agayyu inu. Man tamukrist a Zayna? Is iyi trit s lkihan nɣd uhu? Is tckit s lkis a Zayna? Ussan ad ḥssaɣ ukan s kra. Ma s tḥssit? Illa ɣ ugayyu inu ma s ran yack kra s dar baba ad iyi isiggl s lkihan. Ixṣṣa ak ad tftut. S mani? S dar baba tsigglt iyi nn. Han rad tjlu tudrt nneɣ. Ma rad am iniɣ a Zayna. Lḥalt inu han tssnst. Ṣṣber fell-i ar kiɣ smnɣ yan imik, ukan siggleɣ km inn. Waxxa nit ssnɣ baba ma s ra iyi d irar. Baba ur ra k id irar a Ḥmad. Wah, waxxa nit giɣ ɣiklli s inna unḍḍam. Giɣ anafal tiri ddunit yan icaṭrn. Giɣ amẓluḍ tiri ddunit yan ikafan. Ad ukan dik sawlɣ ar iyi trwalt tẓẓlt. Max ur illa ɣ ugayyu nm a tanafalt ma s tẓẓlt ad d issnkawn agayyu n ddriwc sul is dullut? Nekki iẓẓlḍ ur jju dari iga tamukrist a Ḥmad. Nttan a stt igan a Zayna. Iɣ tlla tayri iṣfan tnun d isnnid, iẓẓlḍ ur asn issugur yat. Yuk, yuk, tjra gign ɣ ntifḍaḥ sul yuk, yuk. Ax ma ijran? Ẓrn, ẓrn. Ma iga ɣwan? Bu lɛfit, isfld kullu i manna. Uhuy a ta uhuy, ur tt akk gign ɣiwi, is ka izri? Zayna, labas? Is ur da tcbhat mugay? Ur akka tsawalt. Yak ur da s gis tẓẓnẓumt? Sir aɣ nn arwas, ad iyi d yadli ur tlkmt. Ɣaylli gi ma iskr cciki a yelli-s n Dda Ḥasan. Ma s tḥasbt agayyu nm? Yak ur tɣilt is tgit lmalayka. Ur giɣ lmalayka ula lejnun, aɣ nn ka ag iga arwas. Lejnun? Lejnun tẓart ukan ad tn tgt. Imma lmalayka ḥaca. Rad tn ukan srggaɣ iɣ nn ur taɣt arwas. Han rad tn iniɣ i baba. Ad tn iniɣ i baba. Ini t ḥtta i jeddi-m. Ur yak issiwd baba lli irun. Ad issiwd baba-m. Han rad ḍrfɣ agayyu nn. Aɣ nn arwas. Ay, ay, walaynni tsmmumt. Hayyi rad dduḥ. A yelli-s n Dadda Ḥasan. Waynni ur as tn ig imicc wakal. Ɛql kullu f ɣalli d iffuɣn d imun. Iɣ tn ig imicc wakal, ya ur sul giḥ nekki Ɛebbu. Sir a bu tgra, ak ifk Ṛebbi i wasif. Ur akk trwas tafgan. A iɛawn Ṛebbi talli rad tili. Rad as tjlu tudrt nns. Iɣ tn ig imicc wakal, a Zayna n Dadda Ḥasan, tgit iyi nn taẓult. Sul d lḥnna. Ha ifassn, ha iḍarrn. Sir ad ak gisn ifk Ṛebbi tirẓi. Waxxa a yelli-s n Dadda Ḥasan. Ɛqel kullu ma tskert. Ɛqel ma tnnit. Aɣ nn arwas. Waxxa, hayyi din. Iɣ ur sɣrḥ imi-nm, hayyi ur sul k iɛebbu. Manza-k a Bu Lɛfit, mani tkkit a Bu Lɛfit, wa Bu Lɛfit, wa cta wa Bu Lɛfit, ad ak-istur Ṛebbi, ur ak fln ɣwid, ur ak sul skn ad tkiwst ad tawit s wakal. Ar tṣṣa Dadda Ḥasan. Awal ak d-ijj nɛemmer atay. Uhu, ak iṣṣbeḥ Ṛebbi. Ḥala tkkiɣ dar umzil, ssgmɣ xas kra n laxbar, swiɣ nit dar zayli kan s watay. Mzyan. Ya, hu mara tskert. Ism tskert. Allah ihnik, ya, Allah ihnik. Ak iɛawn Ṛebbi. Mani wa tɣawal? Iggud ma s it-iqqn, iggud ma s it-iqqn. Allah ihnik. Awak yassn. Uf. A Laṭif, a Laṭif, a Laṭif, a Laṭif. Ma k-yaɣn? Hiya-ɣ-n. Aṭas lli dari llan, yuf-t uxsay a Dda Ḥasan. Max? Awa illi ɣa itettu, illi ur igin ma itettu yan. Iga sul ɣwad agayu, aṭas a Dda Ḥasan. Ma ttuta? Zik ṣṣbaḥ-ad ur dari ma skarɣ, ftuɣ ar tlliɣ ɣ igran. Imik sn ufiɣ illi. Illi? Ma s-tt-yaɣn? Jemɛat Ḥmad. Man Ḥmad? Ḥmad n Buhrim a Dda Ḥasan. Nniɣ-as fkiɣ ttisaɛ i tɛyalt, niɣ dhan ar ttiniɣ i baba-s. Yakk ihnit fell-a. Ma s tḥṣart ur illa. Tssent ma d iyi-inna? Ma s ak-inna? Ma d akk dark illa la tiskert kiyyi ula Ḥasan. Ɣika. Ih. Ini-yi daɣ, ur akk ssneɣ is ixleq Ṛebbi Ḥasan ɣ iggi wakal. Ɣika d a Bu Lɛfit. Ih. Ini-yi daɣ. Ma s ak daɣ inna? Yufa-d ak takrin i Dda Ḥasan. Ksut xatturt-nneɣ. Awa, tin ikcca wakal a Ḥmad n Buhrim. Ya nekki ur iyi sul yuru Mulud Aɛisawi. Buhrim? Wa Buhrim! Mada tatrit? Is ur ann akk takkt s yigran han yat luqt-aya? Is tfrnt tumẓin? Ayyih, frnɣ tumẓin. Wah, yaddu ɣar tẓḍar. Is d aggag-n ayd mi sflid? Ayyih, aggag-n ayan. Ad akk iskar lḥal s unẓar. Awa, ha iriɣ ad dduɣ ad ẓḍaɣ, iddu Ḥmad s igran. Manza za Ḥmad? Zɣ ma iffuɣ zik ṣṣbaḥ ur tajjud yurri. Iwa tssent ukan man tizi ɣ illa Ḥmad. Ad tafet ifta daɣ ɣar dar kra umeddakel-ns ad dars icc imekli. Awa, hati d akk isduqqer. Is ɣ inni Ṛebbi illa Buhrim? Ma gis isaqsan? Ini-as Ḥasan iwi-s u Mulud Aɛisawi. Uhu, ya Ṛebbi ur ɣid illa. Ma rad as-nniɣ iɣ d-yecka? Ini-as ayenna umeksa-yan igan iwim, ay f ttisaɛ i yelli. Hann ar tsiggil makken ur isiggil. Yak ur d-isetyut? Yufa-tt-in teksa tafunast ɣ igran, ar sis isawal. Tga taqrint-ns. Uhu, ur tt-tga. Isthenna gis Ṛebbi ar kiɣ d-yecka baba-s. Baba-s beɛda. Ur akk gis illa baba. Ɛla Ṛebbi ad tinit i Buhrim, ad ur ntiḥiccem, neɣ dhan ra yi-tẓrem, tgam ma d yittum. Tẓḍar yemma ad tserkes lexbar. Yak ur ɣid illa baba? Illa ɣid baba-k. Ack-it. Ma k-iwwin s illi-s n Lḥasan? Ha? Waq, waq, ay imuslmen n Ṛebbi! Waq, waq, ay imuslmen n Ṛebbi! Ad k-id-yut Ṛebbi ay anafas! Ur infeɛ ixef-ns ula infeɛ wimmi! Fuɣ tigemmi-nu! Fuɣ-iyi tigemmi-nu! Ddu s kra n urwas! Arwas-n! Nɣaɣ nekki di ssin, fkiɣ-ak laman n Ṛebbi. A ur iteffeɣ tigemma d awsul gis tǧawareɣ, ma ra sul gis badra. Wa, ur iga sul taḍsa. Samḥ-iyi a baba. Samḥ-iyi. Illi-s n Ḥasan, zɣ-as rad as-ttbisa. Ur sars issawel. Rḥu, iwiɣ-ak-d ukan kra n lexbar ma k-issefraḥen. Susn-id a Faḍma. Iwi-t-n ɣ ɛebbu. Matya? Tbark Llah, nsira itahl. Laxbar fulkinin dar mitata? Wakk, wakk. Dar Ḥasan. Hiya Zayna. Max iṭṭaf sul kra n tefruxt yaḍni bla Zayna? Uhu! Zayna ka iṭṭaf. Zayna-nu. Yak a ɛebbu? Wayha! Ɛfu ɛebbu. Wala inna iwi. Ixṣṣa-k ad tkt argaz. Tḥidt tiɣirt-a n ugayli g illan. Max a baba nekkin ur giɣ argaz? Ad iɛebbu deg a baba. Iwi-t-n ɣ ɛebbu. Argaz ay iga d nneṣ. Is beɛda tra tefruxt iɣ d uhu? Ma igan ɣir ad is-yitra? Ma taxta-nni kurhan ad tg tamɣart n ɛebbu? Iwi s ulmɣur kullu udwar. Taḥeggart-ad lli aɣ-isker Ḥasan, tga-yi ḥerriɣ tasa. Ur sar ra s-ttuɣ. Inna-yak, ur ak-itteḥgar abla ɣwalli mu trhnt tayda-nk, neɣ d wanna mu tfit arraw-nk. Akka ur ihmum a Nna Ḥmed. Yak illa Ṛebbi lli ur itteḥgarn yan. Icqa usafu ya Nna Lḥsen. Ra k-uṣṣuɣ f yat lmselt. Lbab-nna rad srk ikk uṣmmiḍ, ar t-in teqqnt. Ur issens uḥerrig n takat bla walli gis illan. Nekki ɣila lliɣ ngr s iɣarasn. Yan helli ur ẓḍarɣ ad t-kkaɣ ula ad t-flɣ. Ad a gma tskrt ɣaylli ak-iffuɣn. Icqa, icqa. Lliɣ ngr tayri d baba. Tabaɛɣ tayri, rad ngaraɣ d rrḍa n baba. Tabaɛɣ baba, rad ngaraɣ d tayri. Sidi Ḥasan, a fell-ak ixlef Ṛebbi ma necca d ma neswa. Amin. Mani ɣ sul nfla jjmuɛ-lli? Aya d anfi ɣawnt, ɣawnt tif Ṛebbi. Aya tameɣra n Ḥusan, ad d xali Ḥasan. Ma sul igan ccuruṭ n tefruxt? Ay la kan mi d-nɛli s-tarḥu. Sten. Allah a yemmi li tihallem sizaya. Is beɛda tessen tafruxt ad is tra, neɣ d is ur tra? Tafruxt ur ta ṭṭaf lɛaql ikemmel, ur ta tessen ma ɣas tella lfayt, ula ma ɣas ur tella. Ɛfak a baba! Xali Ḥasan ay issen ma illan. Ass-n ur tḥukkum ujmuɛ. Taɛyat hanfi ɣawnt. Tameɣra simar ɣassa, ncallah. Asɣar kullu lyam-nni ɣur zannig. Izdi Ṛebbi tafruxt ad tga dar-nneɣ ɣer yat as tnejlu. Tigemmi-ad, a nekk a gis isawalen. Ar kiɣ ur lliɣ, ukan teskermt ayenna tram kemmi d illi. Illi, han ur ras tajɣ a nedder d ugḍi-yan. Agḍi? Agḍi ra nukan gis ddert, iɣ ad siggil ma kem ur isiggil. Yufa s-t-in kan luḥ d lebḥer, ula nfa-t i ɛebbu. Awa han ɛebbu s-t-id iqqan. Yexti wi ɛebbu taqqayt ara deg ugaylu. Ya s-tɣilad nit, ma s ad teqqelt. Hiya ur teksuḍt Ṛebbi, yak? Awal winu ay iga. Nekkin ay issen ma ra yeffuɣ, ula ma ur yeffuɣ. D ayenna s-nniɣ, han ur ad deg-s turriɣ. Iɣ kem ur iɛjib ma d aylli s-mmidn, kemmi d illim, ṣurt ar d-is tmunt. Teffɣem-d imiyad. Nnan-iyi inna Ḥasan d temɣart-nnes, akka d ad gan. Iskaran, nekki ur gigi tɣama bla Zayna. Zayna, ur ras-tajja ad ḍra ugḍi-yan. Ksuḍ ukan si kaywi. Walu ma teksuḍt a yemmi, ra kem-sferḥeɣ. Han aywi ɛebbu icqa ssem-nnes. Nekkin ara d as-ig taẓẓit n warɣa. Ma k iḍhṛn a sidi Ḥasan? Awa as k ifukku Ṛebbi. Ma k ixṣṣan a sidi Ḥasan? Bark Llah ɛlik a sidi s irgazn tgit. Ur tssnt ayt uḍwar is iga sul a ddrn? Ma daɣ ttinin? Ar ttinin sidi Ḥasan iga sidi s irgazn. Ar ittini awal issufut. Yah, iḥgr-iyi iḍlli. Ayt tgmmi nn ka iran a k iḥgr a sidi Ḥasan. Walaynni bark Llah ɛlik. Bark Llah inu mit. Tgit ifis. Ur sul k suḍaɣ a sidi Ḥasan. Awa ɣikan. Awa zg ixf nnm a Zayna. Tssnt ma tskrt. Han iɣ tskrt ma yadlli f km uṣiɣ, ra stt njj nḥrg tiswin nns. Shni ixf nnk a Ḥmad. Kullu ma yadlli f iyi tuṣṣit ra t skrɣ. Zg ɣar ixf nnk, han k suḍɣ srk. Nkki ɛwwlɣ f lmut a Zayna. Akud ann a ra tbaqi tasara. Ur ra yili abla ufulki iɣ ira Ṛebbi. Hayya ddiɣ. Sidi Ḥasan. Skart a Burɛifrit? Ḍabi sin illa yiwi, illa kan uzuzu ɣid iwi kra iḍsa sud lmut. Ma iga ɣ tssrkst ɣ waryal ad? Lmatarya kan a sidi Ḥasan. Ma igan lmatarya? Wala, ak ihdu Ṛebbi a sidi Ḥasan. Lmatarya a sidi Ḥasan. Ak ihdu Ṛebbi a sidi Ḥasan. Lmatarya, lmatarya. Zayna, ḥtta zzalɣ. Ḥra km d ulli kmx. Ma rad dari tskart? Tḥawlt s uga? Iwiɣ d ukan kra. Han baba-m. Ẓriɣ t ukan. Ar dis tẓiɣ, nniɣ as ajju taɛyalt. Ay ur tbzist ɣilli ur tri. Lamr ann iga win baba, nna t iɛjbn iskr t. Ɣu samḥ iyi a Zayna. Nekk lxir ka d am riɣ. Ur riɣ a km yawi ubukaḍ ann igan ɛebbu. Ur akk ilwas afgan. Ur tgit i tmmaran. Ayenna fell-ay ttiran ṣbrɣ as. Ad tṣebrt i lkcift? Amma iɣ riɣ lkcift. Ur tfell-aɣ tacekkat. Ahya ta, max ur tskrt yat lemselt? Nekki jlant iyi. Ah, trwelt kemmi d Ḥmad s mani? Ur nn akk yaggug ɣancka nn. Xtan ad tskart. Tajjt Ḥasan ay tella ar d iqqur ugnfur nns, yadr d yugi arakal. Ayenna trit ara isker. Ur ak ṭṭfarɣ yat a Bulɛfit. Tssnt ukan ad tnimt tssakayt ɣ igudyan. Nekki han skakkiɣ tama n Zayna. Imma ha. Siggel ma ɣ tṣṣaft. Twif Ṛebbi wasif. Ir, ir, zɣ aẓur zik ṣṣbaḥ ad ukan tazzal ḥnkat irmih. Bawa, lqaḍa nqerreb, in ca Allah. Ad nsulfu ɣid. Uhu. Uhu, zwar nsulfu, ad irmih. Bismillah, yallah, zayd, ira tibɛi, acku hadi lxir. Kiyyin a Lḥsen, iɣ idda uḥwac ar d ibdu. Ftuɣ. Ḥucɣ. Ṣafi, ṣafi. Tɛqlt man. Uf! Rfufnɣ. Aggig Ṛebbi samdi sawat senti s 40000 rryal nflx ssuq iɣ d uhu. Max yadla baba, tamɣra n ɛebbu, tmun d lemzaḥ. Ur yigi ɣama, abla iɣ sxesreɣ aqarid. Ur iffuɣ umya. Zriɣ-k a baba, Ur akk tyaqqnt s tmɣra-ad inu. Han awa cek sud xsrk. Iya baba Rḥu iksu-d s yiwi-s ɛebbu. Iɣ akk ur illa ma d ak innan yad, skrt mamnk ar ddid ldid dda Ɛumar. Ad ukan trwi. Akud a nra nkcm nkni. Lli t-ihaln bzziz icqa, ur a ittili bab-ns ɣ lhna. Max ur tssnt a baba is d anjjar a isgiddin akcud? Ar t-id-ittawi ḥtta gand iɛwj kullu. Immaɣ dis, immaɣ dis, immaɣ dis, ar t-isgiddi. Hata iwi, afgan a f a nsawal ur d akcud. Ssnɣ ukan ma d ak ttiniɣ a baba. Iɣ ur tra tgiddi s lxaṭr, ra tgiddi s uguray. Hatin yufa-t ɛebbu-nu. Mckad ad lli ttliɣ s bu tkra lli igan ɛebbu. Ɣass-ad a ra t-nɣɣ. Han akk ur siwdn. Han tayddi ka gisn, imma han walu. Han ad ur tskar mgar titi. Sthnna ixf-nk a Ḥmad. Nssn mani ɣ a nkkat. Mani ya? Mani ɣ tban. A Ṛebbi awn irɣudn a baba. Kunni ga izrin ddunit. Hata iwi lliɣ ur da tahlɣ mak, ur jjut ẓriɣ ula tẓra-yi. Nmuna ɣar ɣ imawn n middn. Ar fllaɣ tɛawadn ma ifulkin kul anttat. Ar ɣas lliɣ ismun Ṛebbi larzaq, naf-n ɣaylli gnɣ tɛawadn middn kul anttat. Iṣḥan id adlli. Wayna nttat a baba, ur ki trwaz, tumẓi bdda lxaṭr. Han awa mak ar dik tjmɛa ɣar s wawal, ur d lɛql, ma tiɣin d unafal-nk. Iliẓar, iliẓar. Bismillah. Awa zayd awi tawkit. Zri zayd lli kra idukan isla ɣ tama nnuɣ. Ṣafi, ɣar ad ǧǧiɣ. Nxti nḥaqqa ɣ lbidan, acki testana nuɣi. Ḥid ngi gawli mxmuṭ. Ma kwiɣ nada? Ay nna ḥenna ma iga ɣaya. Aḥta ummi s tkaya. Ɣayli tawrem ddnit rmeẓẓin, as tawrem tmɣarin ɣer fwan. Ara da talli ɣaya tmala. Bismillah rrahman rrahim. Ay nna ḥenna tẓurabitna. الله يبارك فيك. هكاك يا عبو. الخير ور تيكي وادي، ولا كما تامنتي. الخير ور تيكي مندو، ولا عون مرضانيني. تفاسكا العيد، تروح داري موضاني. أكون سقسا غطلبا. Ssaqsaɣ. Illa unẓar. Mi iga wn iɣran? Sawlat! Sawlat a wi! Mi irwin tagella? Ma s tt irwin ur as igi tisent? Kiyyin a bu ttegra s tt irwin. Sawlat, drrit lhemm. Ɛic gik a bu ttegra. Nekki riɣ igenwan. Ur iyi tufit. Rad iyi tahl wayyur. Ma ken yaɣn a lliɣ tallam? Sir a ken ifk Ṛebbi i wasif. Ṣafi, llant lexwaṭir-nnun. Freḥ a Ḥasan, ula kiyyin a Ɛebbu, ɣikelli giɣ kra lhanniga, awa ferḥat. Awa kiyyi a s tt irwin a Ḥasan, ẓer mad a tskart. Wallah mejjuḍ-an igan Lḥsen ay iskr mayad. Isawal bu lɛefrit s nnḍem, ixṣṣa as ijaweb mejjuḍ s nnḍem. Neɣ ujam as ijaweb. Sir, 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 sir! Wekkel ɣ Ṛebbi f ma igan ssbab i tmara-ya. Awa mamnk za Ḥasan? Ad nawi tafruxt iɣ d as tt najj ɣ dar ɣ tgemmi ar kiɣ tjji. Waxtan tga sul ma ktub smani. Awa hakin ilin dis. Aynna fell-as sreft, fruɣ ak. Ha ur tasit lhemm uqqarid. Waxxa rḥu, waxxa. Awa s ak t-id ar kra nṭaleb. A ur imil yawi-d Ṛebbi ccifa. Ukan iɣ tjjit awit-iyi-tt-inn a xali Ḥasan, yak? Allah a yelli ma tɣakiti. Ma rad am skreɣ, mani s im riɣ. Winna, winna. Nɛam a yelli. Sfeld i ma rad am iniɣ. I Ṛebbi slamt a yelli. Ma rad aɣ tinit? Nekki han ur riɣ yat. Is ka skreɣ ɛn waɣikan. Is tnit ṣṣeḥ a s tsawalt a yelli? Nniɣ am han ur riɣ yat. Tajmaɛt ad nemcawar fell-as nekki d Ḥmad. Ad nemcawar f ɣikad bac ad rftuɣ nekki s tgemmi n Ɛebbu. Cekreɣ ak aṭas a Sidi Ṛebbi, ḥemdeɣ ak. Walayenni han ɣikad ar rad ɣamaɣ ar kiɣ tebsit n ukrista. Han ad ur tẓmut ad iyi-tẓrit ɣ kra n lḥalt ixcen. Is lli txẓarnt wallen-inu? Teẓrit? Sidi Ḥasan, ar mɣur kullu meqqur n udwar, ica-d s yimi n Bulɛfi. Merḥba bik, walayenni ẓid uɣrum d watay. Azul i tijmaɛin-an. Tftut dar Si Ɛebdellah n udwar n Dwala. Tinit-as. Ɣilad nit? Ɣila. Waxxa. Yessrbḥ Rbbi. A Nna Zayna, is tufa rraḥt s yan imik? Hatin. Kcm, brrk. Bismillah. Mamnk a tgit a yalla Zayna? Is tufit rraḥt s yan imik? Riɣ ukan ad am-iniɣ ma illan a Lalla Ṛḥma. Walaynni tajmaɛt a riɣ ad tɣama ngr yidi. Igan mamnk a yelli? Nekki han ur yaɣ yat. Lliɣ s lɛaql-inu ssnɣ ma ad skreɣ. Awa yelli ma rad am-iniɣ. Tesfrḥt-iyi, a kem-issefreḥ Ṛebbi. Mayad nemcawar fell-as nekki d yiwi Mḥemmed. Ad ur yawi yan laxbar. Kkiɣ-tt-in ur ad am-t-akk nniɣ kemmi ula inna. Walaynni ur ẓẓareɣ a kent-id-temlid ɣer jedda n tiswin n tfissa. Awa yelli ma rad am-iniɣ. Ifsi Ṛebbi tamukrist-nnem. Amin a Lalla Ṛḥma. Bismillah. Ini-yi. Lɛaḍas, ur kem-qsaqsaɣ. Ɣidas, man tamukrist illan dar urgaz-an? Nufl illi-s. Wala inna nuflan. Mni ka kima yesra. Awd tkattin ar tsawal yan isem-is Ḥmad. Iwa. Wala inna Ḥmadan. Ya. Ya. Tanna. Nɛam. Illa usafar. Atiganas. Qel sriɣi, rad ak-turu. Waxxa. Had ɣwad ad t-igan, ɣwa ɣila ad igan ccix Imeɛṣan. Is d ɣwad ad t-igan, ur d-ssneɣ. Ida t-igan, ha. Ur ssneɣ is d-uqrn. Baba yan ḥaqqan. Zayd, kcm. Bismillah, bismillah, bismillah. Mamnk a tgit a Zayna? Is ur tɛimd akk di lɛaql-nnem? Tuckit-d a tamaccut. Tuckit-d. Ackit. Ackit ad am-zruɣ a taruct. Ma xleɣ ad tajjit tuxucin ɣ ugayu-nnem. Amẓ tuxucin. Fukku ya ḥenna. Amẓ tuxucin. Fukku ya ḥenna. Tuxucin. Cuf, cuf tuxucin. Cuf, ig lgism. Ig lgism. Ig lgism. Almatruc bantaruc. Almatruc bantaruc. Qeddmeɣ-nnes nnun, jaqjaqin, jamjaqin. Ffuɣ a taɛyult ad, ffuɣ a taɛyult ad, ffuɣ as, ffuɣ as, ffuɣ as! Han bi ḥjder ur nḍfer ɣ iwḍa. Taɛyult ad nnk a Sidi Ḥasan, illa gis yan ljenn, ar as ttinin ljenn imaṣan. Ljenn ad a Sidi Ḥasan, nttan han ur a ittffuɣ bla s ukuray. Lḥurma a sidi, akuray uhu. Han ur jju ẓriɣ ma ittjjin s ukuray. Fisata, nniɣ am nit han bi ḥjder ur nḍfer ɣ iwḍa yan. Han kimmi nit, ncallah, amk ad gim isawal bla ljenn ad lli darɣ Zayna. بسم الله الرحمن الرحيم. Awa fis. Tizun d walu, kimmi nit rad iffeɣ rad kem yamẓ. Awa tḥiyat d Rebbi taɛyult. Irebba gma Bu Lɛfit. Yalla hawsi di sadi tcaqqa. Ha? Waxxa, yalla. بسم الله، بسم الله. بسم الله، بسم الله. أطلع. Km zid da ɛaynna tiɣrad-inu. Badi gaɛdn. Madam Zayd rnḥ Zayna. Tanna iwihat ur ak sul tṣleḥ ula tṣleḥ i ugayyus. Ssneɣ ma rad as-skreɣ. Ar as-tt-hlagleɣ. Ɣikka. Ur tlkm igenna ula akal. Nurẓem-as. Ttahel. Ifa Rebbi tiɛyalin. Ar yad lli ttinin. Ass-nna rad ak-ttahel ma kan ntga ɣar yat tagzt. Ass-nna ar as-ttay ar ntga semmust. Ɣas lli aywi, nekk ad ak-innan tahelt. Imma ɣassa? Rẓem-as. Ma mu tga tnafalt. Kan ur as-sul tekti tigemmi-inu. Lliɣ tukan ur trit a yemmi, han ḥtta nekk ur sul dari ma sers skara. Ɛfa taɛebbut-inu. Ffuɣ a taɛyalt, ffuɣ a taɛyalt, glɣ nsrun, caṭuc, balṭamuc, ffuɣ a taɛyalt, zayd. Giɣ nsrun, calmaṭuc, alṭaruc, balbaṭuc, balbaṭuc. Qeddmeɣ nsrun, jaqjaqin d majlaqin, ffuɣ a taɛyalt, ffuɣ a taɛyalt, lkma tarwas, ffuɣ a taɛyalt, lkma tarwas. Wali, ffuɣ a taɛyalt, lkma tarwas. Ffuɣ a taɛyalt, lkma tarwas. Ffuɣ. Ica baba-k tazmut ur tlɣ taddurt. Neɣ ma tecreḍ iḍ li ṭṭaf baba-k. Sawl, sawl-aw. Is tgit abnar n bibacin? Sidi Ḥasan, is lli tga snat? Wak, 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 a Sidi Ḥasan. Fukk ya Sidi Ḥasan. Wak, wak, a Sidi Ḥasan. Wak, wak, Sidi Ḥasan. Sidi Ḥasan. Sidi Ḥasan. Allah, Sidi Rebbi. Haki baba-k. Haki baba-k. Haki baba-k. Haki baba-k. A Sidi Ḥasan. A Sidi Ḥasan. Amma is d ukan kiyyin ayad? Nekki ma yerẓi ya. Ayn ḥna. Wak, wak. Tuɣ tajellabin. Is a tsiggit ad iyi-tesmesdin? Is a tsiggit ad iyi-tesmesdin? Sidi Ḥasan! Wa Sidi Ḥasan! Ma d awa dari tram, ma d awa dari tram, a kkun iṣref Rebbi, ma dari tram? Ya Rebbi a Sidi Ḥasan, awi-yi-d ɣar ajellabi d ukuray d idukan. Han ad nurtut a Sidi Ḥasan, hayyi qqleɣ s akɣimya. Ɣay jerwid-nni. Rebbi a Sidi Ḥasan, ackid. Ak iṣref Rebbi, ackid. Ackid, ackid kan. Skus, skus. Ya wa wala dakina. Lḥurma-nnek a Sidi Ḥasan, han taɛyalt-nnek, illa gis yan ljenn, ar as-ttinin ljenn bu lkerrat. Siggel ma d as-tskart a Sidi Ḥasan. Ha? Ha? Wak, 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 a Sidi Ḥasan. Aywa ɛebbu. Mani tlkm tbukrist? Mani a wddi ra tlkm a Lḥsn? Hann a gma Ɛebbu ur t isqunɛ iwidan-ns. Ar isiggil tigmmi mqqurn, alliɣ t iwt Rbbi mqqurn. Aywa Muḥmmad, ar tssnt ma ttinit. Nnan-iyi Zayna tcbh akuray n Si Ɛbellah d Bulɛfit. Ar tkkat, ar tkkat aylliɣ ka. Lliɣ as ur issugr Si Ɛbellah yat, inna-as ma s gis illa ljenn agnaw bu lkrrat. Iskr Ɛebbu tamɣra i ljnun. Inna-nni ithella gisn. Ha awdi, ha ccwa, ha tamment, ha ur akk iḍhira. Mani ɣ tufit tamment a Ɛebbu? Yak ur dar warẓan. Tazzali ma tgam. A kn ixlu Rbbi ula idiwrn. Ẓrat, ẓrat, ẓrat. Ifreɣ kullu Ɛebbu iri Zayna. La ḥula, la ḥula. Nniɣ-am a yemmi, gn ɣur ign Ṛebbi. Ar ttwardaɣ is lliɣ dduyat zzit. Imikk iffeɣ-d sri urgaz ifulkin. Yaf-as Ṛebbi kra n nnur ɣ udem-is. Ils kra n lkettan, ur cedd nekkin a iẓran anaw-ns. Isawel-d sri urgaz-nni, yenna-yi: Ad akk ur tallat a yelli. Gtt ɣ ufus n Ṛebbi lli kem-ixelqen. Lḥent nit wallen-inu ameṭṭar. Nniɣ-as: Iy Ṛebbi ay argaz, efk-iyi kra ɣ lkettan-a lli telsit. Ad gis skreɣ ɣar yan waddal ma ttekka ɣ ugayyu-nu. Ɣamaɣ gis. Ibbi-d nit yan ugezzum iluḥ-iyi-t-id. Ferḥeɣ nit a yemmi, ferḥeɣ. Iɣ ukan ad t-in geɣ f ugayyu-nu, isawel-d nit inna-yi: Uhu a yelli, sfeḍ sers udem-nnem d ifassen. Skreɣ ukan ɣikelli s inna, yurri-yi-d nit lɛaql. Allah, Allah, yurri-yi-d s lɛaql a yemmi. Teslim a yemmi. Ɛla sslamt-nnem a yelli. Ak isellem Ṛebbi a baba. Ɛla sslamt-nnem a yelli, lliɣ am-d-yurri lɛaql-nnem s tukkast n lɛar-ad n baba-m. Lwali n Ṛebbi a yan fell-as ibidden. Iblis ukan a yan fell-as ibidden, ur d lwali. Nekni nsellem i lawliya d ṣṣaliḥin, wanna icekkan ijerreb. Ḥemmus, amma Zayna, istufa rraḥ? Zayna ɣikelli, ur a ttzayad ur a tnaqqas. Ur ak tgi tgellint i ɣikan. Walaynni rja fellah. Issent ma d-iyi-d bahra dark igan i Ṛebbi laqdam. Uhu. Ad ten-ig Ṛebbi d ufulki. Han Zayna ur rad aɣ tebḍu. Imeddukkal a nga. Uckan illa, ur ak nniɣ uhu. Ukan ɣaylli d bahra igan laqdam zdark, la dari ɣidat laman-nnek. Hatti. Hak. Bismillah. Ma iga lxir-ad? D iqqariḍen? Hak, tin beɛda. Han tabrat yelli. Ẓer ma d as-teskart. Siggil ma s as-tt-id-tfukkut. Siggilt kiyyi, lli igan ssbab i ugḍi-yan. A kem-if Ṛebbi ugḍi, kemmin a igan ssbab-nnes. Wala ad tḥaca tudert. Allah, yelli, s Ṛebbi tamukrist. Ɛla sslamt a yelli, ɛla sslamt, ɛla sslamt a yelli. Testahel taɣrit. Hat ukkas n lɛar ad llkem tsul a Ḥasan. Ma ɣ a tskart a Bulɛfit? Dark ukan as d uckiɣ a Dda Ḥasan. La weddi sul dari tsigirt, nṣebbeḥ f Ṛebbi. Ẓer ɣ ad ak ggalɣ a Sidi Ḥasan, ɣayd lli kullu ijran a mk t iskr Blaḥmad n Buhrim. Fkiɣ ak zayda laman a illi k Zayna a mk tt yaɣ walu. Ar tiḥram ayn a tskart. Ur ssnɣ mani ɣ ra k sul amẓɣ a Bulɛfit. Ar kiɣ ɣilli flli illa nniɣ ak, tamn ayn iɣ da yak ur tamnt. Anufl aya. Anufl? Ila nkki giɣ anafal a Sidi Ḥasan? Awa giɣ anafal, hati ddiɣ. Ur sul ak yat nniɣ yat, ur ad ak iniɣ yat. Nkki giɣ anafal, hada anafal ifta. Hati idda Si Ḥasan. Ha ifti, Allah ihenni. Hati ddiɣ a Sidi Ḥasan. Ɣ ig Ṛebbi sslamt. Kas iwida kra n ṭṭiq. Waxxa. Ur iwi fka Ṛebbi. Lamer illa ɣ ufus n Ṛebbi. Fessas, fessas. Iḍqer kra. Ur, ur, ur. Ur. Kay wara. Uhu ya baba, tin ur tẓer. Ur yettjaḥ. Riɣ netta tsemma-s ɣila. Ḥasan, takurdit akken ad nuḍneɣ. Tackit dagi gi tessaqsat. Ffuɣ a tigemmi-nu, teffuɣ tayda-nu lliɣ ay iɣin temmalat. Mel-iyi kan ma yella. Is ihenna lḥal? Nniɣ-ak ffuɣ ayda-nu. Ay sserɛaɣ fell-ak. Sɣid ssi wussan akka d afeɣ teskert ma s ak-nniɣ. A sul ur nettars i tjemmaɛin. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Is ur tafit labas a Dadda Buhri? Away, away, la tikwit. Ɣas ad mrrtɣ ukan. Walakin ncekkeṛ Ṛebbi, nḥemd-as s mkenna nga. Ad akk ur tallat a Dadda Buhri. Han ra tejji. Tḥaḍert sul i yiwi kra di tahli skert arwant. Ya ta yessallan a tufit. Tamɣart-inu d yiwi, ma mi tent-tfarq ur illi. Aywa, ma d akk iɣ ad mi tusit lhem. Ar bahra itteqqneḍ ussan-a. Ad akk ur teqqneḍ ɣer ṛṛeḥmet n Ṛebbi. Leɛfu, han illa ɣ ufus-nnes. Riɣ ad kem-weṣṣaɣ. Ssneɣ is tgit yelli-s n laṣel. Waxxa ukan tgit tamɣart n Ḥasan. Ad kem-weṣṣaɣ f tarwa, f Ḥmad, timɣart-inu. Ad gisen ur tferreṭ. Nekki, hayyiɣ tama-nsen. Iɣ dari ɣar tangult, ra s-tt-id nebḍu. Ṛṛeḥma. Tufit-iyi d ṛṛum. Ahya? Yak ur illa ma k-iẓran? Ay iẓran. Lxedma tessent ɣ Bulɛfit. Ur ak-ttinin Bulɛfit, aylliɣ tgit Bulɛfit. Asi, asi, لا، لا، asi. يلا، يلا. لا، لا، لا. يلا، فتوت، فتوت. شمر، شمر، شمر. شمر عثماني. ماني س را ت ناوي غيلاد؟ را ت ناوي نغرس اس نسوك س إلم نس. يلا، يلا. شمر، شمر. ما يجي غير السياسة. أرجل لوغ. زيد، أرتفتوت. هاد لا دارك يا عمر. يا تكسو يخسر عمر. مانتا د بولعفيت؟ هاد ور تفوغت، هاد تكشمت غ تجماعت. وان ك يسقسان، ياك سلات. أنا بالله وبالشرع. أنا بالله وبالشرع. نكي هان ور زريغ ور سفلدغ. هاكاك، هاكاك، يلا. بابا، إنا أ طالبت نزكن أزري ن دارت. ها؟ إنا أ طالبت نزكن أزري ن دارت. هذا هو الدين. أسفيس أزري. ما كان، ما تريد؟ نان يي وكان ا بابا ماس زود ا تعقل زينة. نان يي. أوا سنكل يي ت دا. ما ملك؟ حسن اد، نكين ا را ت ينغ إيمي. أوهو يا يوي، فكيغ اك الرضا. اد ور تسكرت ختان. واه، يحكر يي إيمي، يرور يي د كيغ إمدي لي. واخا يوي، غار اد جيت إ ربي اللي اس يزدار. ماخ غوان يسن إس يلا ربي؟ تفوغ د لحنانت. يوك، يوك، يا مسلم ربي، كيتي يا كان يا زعل حنانكو. يوك، يوك، يا مسلم ربي، كيتي يا كان يا زعل حنانكو. يوك، يوك، يا مسلم ربي. ما كم يان ا لالا ماماش؟ تاحوليت إلوارحو. ما ست يان، تموت؟ تموت، إ ست يوكرن ربي. يوك، يوك، يا مسلم ربي. ما دام ت يوكرن اتا. يوك، يوك، يا مسلم ربي، نكي خصها تجرا. يوك، يوك، يا مسلم ربي، نكي خصها تجرا. يوك، يوك، يا مسلم ربي، نكي خصها تجرا. ماخ يان ياد اللي يرهن أيدا نس؟ ما ف تعول؟ بابا ور يلا العيب متى ور يرهن تيكمي، ما س را نعيش؟ رزق يلا غ وفوس ن ربي. تغزانت. نشكر ربي نحمد اس. ور يي ت يقان إيمي، ار د يرزم ربي مراو. ها تاساروت ن تكمي، دبر غاس، ما نتزداغ. غ ماني ا يوي؟ راد ام سول ينيغ ماني. سمون إيروكوتن د وسان س إغ د يويغ ما تن يتاسين. أمز. واخا يوي، اد ياوي ربي أفولكي. يوك، يوك، يا مسلم ربي، نكي خصها تجرا. وا لالا ماماش، صبرات، صبرات، را نزر ما دام يكرن تاحوليت نم، غار صبر. ما كان أوي؟ ما يلان؟ أوا إس ترام اد اون ينيغ ما ست يوكرن؟ ما ست يوكرن ا عمر؟ غار إنيت. حماد ن بوهريم. تغزانت ا عمر. نيغ نيت تاساعت لا نيغ سين يوسي كرا ف إغراد ار يتازال. إيها، مقار ح يوسي تاحوليت ف إغراد نس. سقساغ ت، إنا يي سغيغ ت. هاتي د يوشكا د نيت، يوي ت id ربي. أزول ا الجماعت. إيكان، ما د يكوران؟ اش تخدم خرك لا حق مرة تزول. كس افوس نك ا عبو. كس افوس نك، هان راك. حيدنا. كس افوس نك. يا مخرب حليت. ما تيفوض. حماد ن بوهريم يوكر يي تاحوليت إنو، أي أمغار. مازال تاحوليت؟ هان الظلم هذا ا أمغار. نكي كرا ن تحوليت ور توكرغ ولا زريغ ت. واه. واخا نيت إلا ما ك يزران. ما د يزران؟ نكي نيت؟ ولا نيت نكي. زريغ ك تكيت كرا ف إغراد ار تازالت. واخا، ما د أوسيغ؟ تاكوك ديدي، ور بهرا مزريغ ما توسيت. ولايني حسيغ س كيس توسيت كرا. هي ور زريت يات. أما ياك نكي اللي ك يمقارن توسيت تاحوليت ف إغراد، ما راد يي تينيت؟ أمغار، اد ور تامنت مدن اد. هان ور ك صوضن ربي. هي مدن اد كولوتن ور تينين يات. ور تنامن، أكن من راكي وحدك. مقدم. هات الكرفة ا أمغار. كرفة تاون تسبيرو، يلا. يلا. Han ḍḍulm ad a amɣar. Mana ma ḍḍulm ad a amɣar? Waynni nucka-t s urgik. Waynni nucka-t s urgik a wlidi. Aw, aw, aw. Ma hat ufitri. Ani iqlan imuyir. Ur xameɣ ula suri. Ma ra tsya. Han walu ma iṣur. Ḥmad, nekk ssneɣ ur ra iskr xttan. Ɣik s iɣ d iffuɣ. Aḥyana ufan a Tufitri. Iri-yi-d imqqen ma ra tskr. Anṭan d Ṛebbi taddart. Ur ra ta teksuḍt yat. Nniɣ-am rad as-d-rẓemn, rad as-d-rẓemn. Wa kurkur nɣ inna nniɣ yat a Tufitri. Tda tmesɣimt ḍaw. Han rad tekkes tannami. Nnan-iyi ur tmajurnt. Aṣad mi ḍruf. Ay dak ur yisri. Ma ɣas yari ras mi ḍrif. Is ka tjja? Ur ak-mleḥ Ḥmad. Kraḍ isggwasn ar d-ibbaqi wul-ns. Baqi Lla Ḥmad ifr deg waqt lintit. Niɣ izrri di lkif. Hat inu. Hati Ḥmad n Buhrim. Ini, iwẓ ɣana yettinid. Ini ɣar iskeml xawal-inu, niɣ d uhu. Ur ak-tferḥiḍ a Bulɛfid. Kak. Amrun ad tgid. Ay xlu Ṛebbi tudert-nnem. Si, ad ak-turis ak Ṛebbi aseggas-ad ulayman. Allah ya baba, ur tittinit, abla yigin ckr ccwaki init. Aṣlab adlis n tut iggut, akka ay Ṛebbi slam man dars iɣaman. Zaynab. Zayd a yelli, ẓr baba-m ma ira. Wakk, wakk. Izzi bukḍ akk, ma d as-ijran? Inna-yam a ultma, lliɣ tccan imensi ɣ dar Bulɛfit, isun atay, isawel nit Bulɛfit, inna-yasen: Flɣ-n tamɣart-inu, ḥrat-m zi kra n taẓult. Is tram ad n-gis tgim imikk i wallen-nnun? Isawel nit Ḥasan, inna-yas: Max awd is nga timɣarin? Isawel-d Bulɛfit, inna-yas: Max ur tessnem taẓult n umeɛcur is a teṣfa i iẓri, ar tegga lbaraka ɣ wallen? Inna-yam a ultma, ẓẓa ma niga taẓult-an ad ḥerbent wallen-ns. Lliɣ d immut zi zik ṣṣbaḥ ar ittini: Wakk, wakk, ay imuṣun n Ṛebbi, a nekk imus ur ifta iẓri-nu. Is ntta kan zgi-s igan? Uma rad am-iniɣ ur ssineɣ. Allah, Allah, Sidi Ṛebbi. Allah, Allah. Allah, Sidi Ṛebbi, ma tga zwiɣ. Ma nduba tskr. Wagi ɣar druc ugaynu. Ur twiɣ ccɣel yan. Ur jniɣ yan. Ur jskiɣ lɛib yan. Allah, Sidi Ṛebbi. Ntta ur illi ḥugayen za baba. Ula ntta ibukḍa iwi. Bulɛfit a baba gi iɣama. Imma nekk ur gi iɣama. Wakk, wakk a baba. Ina izwar. Imma Lḥsen ameddakel-nnek ibukḍ. Kullu ɣlis n tgam taẓult is tbukḍ. Abla nekkin. Caṭer a baba, yak? Ad aɣ-isamḥ Ṛebbi. Labas a baba, ki tufit iwi-k ɛebbu ma gi tamẓn afus. Anna uqsud xsrek. Ad iɛebbu nekk a baba. Ur illa ma ra s-tgis iskr. Tuba iwi, tmmaɣt ad tsalat ma ifulkin. Max a baba, nekk salaḥ kra ma iherjn. Ar tettut yallah dar imekli. Ar tcwalt hadi ra tudert. Kraḍ isggwasn n tillas. Kraḍ isggwasn n tmara. Kraḍ isggwasn n ḍḍulm. Ntta ka skrɣ kra. U nck ad ittyara fllaɣ. Ur dari abla ad ṣbrɣ. Ur sul ttafɣ udm n aytn Gibiln d ayt uḍwar. Yufa k ad iyi yaɣ, wala ur riɣ s tmazirt. Rad iyi skrn ma iḍiddn xtta lli izrin. Ur gigi tɣama bla immi d Zayna. Annay wi ḥenna, iɣ ka tct argaz. Mmaɣ takuri tmnadi yan sgarṭiṭ. Ula ar tskart kra mma ihrc. Annay wi riɣ ka tct lxyar i urgaz. Thnna ixf-nk a Ḥmad. Kull ma yaḍni f iyi-tuṣṣit rad t-skrɣ. Zga ɣar ixf-nk ha nqṣuḍ xsn. Nkki ɛwwlɣ f lmut a Zayna. Akud ann rad tṭṭaḥt tasana. Taqeṭṭaɛt ay Llah, ma inna hada? Ma ittiggr ɣ tmazirt-a? Tlit tisnkiya? Ur tqṣuḍt. Ay, ay, lmut gra waman. Is awd tssnt is ikmml Ḥmad kraḍ isggwasn ɣ lḥbs nɣ d uhu? Wah! Izri-tn yad? Is ak ufan. Hiya Ḥmad, txṣṣa daɣ kra n tḥlayt. Ddurt-ad ixṣṣa ad tnṣṣaft 10 isggwasn. Ara d afus-nk. Ha baba-s. 20 usggwas. Ara win kulak iyi. Hati. 20000 n rryal iɣ t tssufit a Ɛumar. Awak da aqraban. Hati. Ak issrbḥ Ṛebbi a wi. Tllit iyid. Imma imir rad iyi nɣn id waccad ur iqṣudn Ṛebbi. Ma ɣ tskart x tagant ad waḥduk a Mad Akism? Nkkin ay war ittinin bu udadn. Aɣaras ad ar tbdda ttkkaɣ. Giɣ akessab ar ttkkaɣ laswaq. Yak ur ak iwin imakrn ad kra? Mra id ur tllilt, ra iyi nɣin akʷrin isulay lli ṭṭafɣ. Ur ssinɣ a wi mas rad ak rmɣ lxir ad lli giti tskrt. Nkk ayenna skarɣ, ar t skarɣ f Ṛebbi. Awa ak issrbḥ Ṛebbi. Ur k akk seqsaɣ. Mad ak ismn? Nkki ism inu Ḥmad. Si Ḥmad. Tbark Llah. U mani tgit? Mani ɣ k id itwi lweqt? Tinu waḥdut tad a Dda Budadn. Ur ta yakk ssnɣ ma rad alhuɣ ula ma rad skarɣ. Ma illan, yak ihnna lḥal? Yak ur dar kra n tmukrist? Rad ak iniɣ ma illan. Rad k iffeɣ. Ra nnɣ mammas. Tufayt tamurra. Rad ak nnan iz nttan as t inɣan. Yufa daɣ tayya. Is tufiḍ nɣ d uhu? Lqerra nɣ tgit. Lqiṣṣt ad nk a iwa Ḥmad zund ukan tinu. Awa lliɣ d ɣikad ay iga lḥal, ḥtta nkki han zɣ ass-a. Rwaḥ dari, ra gik skrɣ zund yan ɣ tarwa nu. Kra n tɣawsa is ur tasit lhemm. Tanna fllak iẓẓayn, tfessas flla nkki. Awa yallah. Issrbḥ Ṛebbi a wdd a Dda Budadn. Yallah. Issrbḥ Ṛebbi. Nkki ra iwi tgit yan ɣ tarwa nu. Zayna yad? Nkkini yad a baba. Snt tabhat ɣ tḥanut a illi? Is ta akk myarɣ a baba. Iɣam rrḍa a illi, iɣam rrḍa. Wid-nni ak d-yuckan Ḥmad kra n tɣawsa tfkt-as. Tfkt-as ula iqerriḍen iɣ tn-teḥtajja. Waxxa baba. Qqar-d Ṛebbi iḥkmn a illi. Ckkr ukan ma tbeddun wisn ay igan ɣer. Ṛebbi ar iṭṭfar ismgarn-s a baba. Awa nḍrb-as aggig n ccafa ukan nḍrb-as aggig n micar. Amin a baba. Lakin a illi. Lakin a illi, lmektub bahra ḍalbɣ a m issamaḥ. Nkki baba han samḥɣ-ak ɣ ddunit ula lixrt. Tfhmma kra n lxbar n Ḥmad? Ur illi ma ibdrn yat a baba. Zahra! Wa Zahra! Ackid a yelli, ackid. Nɛam? Ackid a yelli, ackid, gawr. Gawr. Gawr a yelli, fk-aɣ amrḍ. Mani tekka Tihya? Ur tt-id-yaɣ. Ur tt-id-yaɣ? Oui a baba. Tihya! Wa Tihya! Nɛam a baba. Ackid a yelli, ackid. Ackid, gawr. Gawr a yelli. Tlhat kra? Uhu a baba. Mani ikka Ḥmad? Ifta ad issu izgarn ɣ lɛin a baba. Awa a yessi, fkiɣ-awnt rrḍa. A knt-issrbḥ Ṛebbi. Han bahra fell-as ur tffalmt tawuri. Han Ḥmad ihzza dari bahra. Ḥmad a baba, ihzza dari, iga dari zund gma. Tihya bahra, yak a ta? Ɣikann a yessi, ɣikann, a knt-issrbḥ Ṛebbi. Han kiyyin ad aɣ-iṛebban a baba. Ur aɣ-ntḥeggar afgan, ur ar as-nttini ma ihrcn. Awa a yessi, fkiɣ-awnt rrḍa. Ɣikann, ɣikann, a knt-issrbḥ Ṛebbi. Ẓriɣ-kem tggut am lḥnant ussan-ad a Tihya. Hati xam abzga. Mtin ɣ ufus-nn. Jmiɛa, ur-jjin nekkin imi ḍalbn kra n tɣawsa ar ɣassad. Mi? Riɣ-kem ad tskrt ayenna s am-nniɣ. Tihya d Ḥmad, ẓriɣ-tn ussan-ad, ur akk aṭṭun. Ma giti trit nekki? Ad tn-tbḍut. Kud nna tkmmlt tawuri-n, fkx-am wis sin ibzgan. Hati. Thnnat-iyi gisn? Thnnɣ-kem zgis a Zahra. Iwa yallah ad am-mlx ma tskrt. Tmyart a Ḥmad, iẓurn tunḍnt tamazirt. Tamazirt? Tamazirt. Skran-iyi-tt-id wac. Ur gigi tama abla immi d Zayna. Mad ak-tga Zayna yad? Ultma-k? Zayna. Yufa akk ad am-ur iniɣ ma tga, ula mamnk ad dari tga. Hiya ur tfulkit. Awa kmmin a jmiɛa, ḥasbt ɣmknna ka trit. Yuk, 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 tṭṭlt-iyi. Wwiɣ kan lḥwayj i baba, ur dars ḥtta ma ilssa igelli. Han ḍḍulm ad a amɣar. Manaw ḍḍulm zad sɣir? La tamɣar. Uhu a yelli Ḥenna, uhu, is ɣikem bdda s iḥla? Uhu a lalla Ṛḥma, ur aɣ iga jmiɛ, han baba ad iyi-yuṣṣan. Awa a yelli ma rad am-iniɣ, ad am-ixelleṣ Ṛebbi. Hayyi ftiɣ. Skiws a Ḥmed. Riɣ ad dik jemɛeɣ a Ḥmed. Riɣ tajemmaɛt ad tɣama igr yidi. Ixṣṣa-k ad tahl. Ad tahl? Ɣwanna ur ittekkan agayyu-inu ula ra tsarik. Max? Max? Ma s tḥessit? Inna ɣ ugayyu-inu ma s ran yack kra s dar baba ad iyi-isiggel s litihan. Ixṣṣa-k ad tftut. S mani? S dar baba tigglt iyyin. Han rad tjlu tudrt-nneɣ. Ḥmad, ẓriɣ-k tshit. Idda lɛaql. Ufiɣ-ak yat tɛyyalt ur illin zund nttat ɣ zzin. Iɣ ak-nniɣ ayyur, skarksɣ-ak. Iɣ ak-nniɣ tafukt, ur rad ak-skarksɣ. Ur jid nekkin a iẓran wan zzin-nni illan ɣ tɛyyalt-an. Amma Zayna? Iɣ tẓrit xtan, ur a txmmimt ɣ Zayna ula ḥtta ɛgida. Tga yelli-s n tgmmi meqqurn. Tigmmi meqqurn? Tigmmi meqqurn is a yi-tssiwid a Zayna? Aḥ, a jmiɛa. Baba-s iga lmɣur bahra meqqurn ɣ tmazirt. Ar izzenza, ar issaɣ. Iṭṭaf ma iggutn ɣ wrida. Wanna t-iwin, iɣna-t Ṛebbi. Taɛyyalt-an ur jid tffuɣ, ula tẓra-tt tufgan. Wah! Mamnk iz as-tt-id-tẓrit kemmi? Nekki? Yat helli ur a fell-as ittental. Hiya tgit taljnt a jmiɛa. Baba-s ur igi laman ḥetta yan, abla nekki. Nekkin ad as-itteggum. Ar as-tteggaɣ lḥenna, ar as-kkreɣ azzal. Tiksaḍt a jmiɛa. Tugt n iɛyaln as-tt-isiggiln s litihal, ur iri baba-s a as-tt-ifk. Sul tarwa-nni lmɣur. Max? Rmix ma ten-saqsax aseqsi-yan. Ma d am-is-ttinin? Ar asen-ittini illi tga tabukaṭ, tga takucamt, tga ula taẓenẓunt. Ma rad iskar ɣ kisun awan a jmiɛa? Taɛyalt han ur tgi ɣikan ay anafal, han is a tn ka ittjerrab. Wah! Ad inniɣ ak is a tn ka ittjerrab. Kiyyin as riɣ tt ɣ mkan. Amma Zayna? Han nniɣ ak ttu Zayna, taɣarast-ns ur gis illi ufulki. Nekki han lxir ad ak riɣ. Sker ma ak nniɣ. Turrugzat ula s uqqari d Aḥmad. Iɣ gik labas, rad tɛict mak ula Zayna. Ma d ak ikkisn a tahelt snat? Ɣikan tɣẓant gis a jmiɛa. Tirrugza n ɣassa tlla s wida d uqarid. Dadda Budadn? Nɛam a iwi. Riɣ ukan ad dik jemɛeɣ f yan rray. Ihi, rray igan mamnk? Riɣ gik a yi-d-tsiggelt yat tefruxt s litihal. Waxxa, ɣ man a iwi? Dar yan ar s-ttinin ɛemmi Malek. Ɛemmi Malek. Awa ma rad ak iniɣ a iwi Ḥmed. Tessent is dari tgit zund yan ɣ tarwa-nu. Ur ak riɣ kra n ma ihercen. Illi-s n Malek, ur sa iga akk sgi tamɣart. Id is a tsiggelt a Ḥmed ma trebbut, neɣ d ma mi tamẓt afus. S mamnk? S mamnk? Illi-s n Malek munnt kullu gis. Tbbukḍ, tkucem, sul tg taẓenẓunt. Zund xtann ad siggilɣ manck-ad. Lḥurma-nk a dadda Budadn siggl-itt. Hanna wa ur ak tga ak ihdu Ṛebbi. Lḥurma-nk a dadda Budadn siggl-itt. Aḥyan ukan a yelli Ḥmed. Mra s ur ijri kra ur rad tili ɣ unect-a. Aseggas-a ad n-ikka ɣila. Kra ikka iffeɣ-d ɣer lḥebs. Aḥyan ukan a yelli. Kun ɣan tinni d wac kra mani. Abbud imddukkal-ns ṭṭuyeksaḍ. Berra a ibas. Ad akk ur ttakat ɣa inna gayan mala rreḥma. Ḥmed ur immut ula iɣ tekra. Rad sul yurri. Aḥyan ukan a yelli. Aḥyan. Ma d a lalla Ṛeḥma, ufiɣ-tt-in ɣ lxaṭer-inu. Awa yelli, ad yamen Ṛebbi tammara-nu ula d inem. Wa ma rad ak nniɣ a Budad. Lɛyub illa tissent. Ur fell-ak nsruks yat. Awddi kullu ɣikann a nniɣ-t i Ḥmed. Yak netta ira-tt ɣikan. Awa netta inna-tt, ma rad as sul nettini? Ma nas zay Ṛebbi ra ig lḥal. Tameɣra s imal ɣas iɣ tt-inna Ṛebbi. Awa ad gis yawi Ṛebbi afulki. Iwa belleɣ sslam i urgaz-an. Nnit-as, han kullu ayen fell-as iẓẓayn, han irxa fell-ati. Awa ad ak ijgaza Ṛebbi s lxir a wddi a Malek. Tinit-as, han ḥetta tigemmi ma ɣ ittezdaɣ, hati tella. Iɣama giti Ḥmed. Ur ak iga igellin iɣikan. Ssneɣ is gim iɣama. Ur illi ma ur iyi-iɛjbn ɣ tmeɣra bla ḥwac. Ẓriɣ tura k illa d lxaṭer-nnes ass n tmeɣra. Yak ur d tamukrist ma d as-isgellben agayyu-ns. Sfeld ɣ Maṣr ay tahya tefruxt, isem-nnes Zayna. Niɣ d yat ar as-ttinin Tihiya? Han Ḥmed iga dari zund gma. Zund gma, iyyih. Ɣikelli tgit abedda tgit. Uf! Bu nnit ur jju imun d war nnit. Tskart turgigi jmiɛ. Tskart tgi. Walaynni ɣunck ad yumrt Ṛebbi, iqqan-d ad ṣbrɣ. Ur ssnɣ man tagat ad iyi-ikkatn. Mad skrɣ a Sidi Ṛebbi? Mad skrɣ? Ur jjud nkkin a issxṣrn lxaṭr i baba ula immi. Yak ur d tagat n Zayna ad iyi-ikkatn? Mad trit kmmi, mad trit? Rmiɣ ma km rbbuɣ. Aywa, tṣdɛt. Ḥmad? Hak atay. Ur t-riɣ. Ɣar fk lxaṭr i ugayyu-nk a Ḥmad. Ṛebbi la yisn tasafar. Xtad lli gigi ijran a Dihya, waḥdut. Awa, jmiɛ ad ak-tt-iskrn. Jmiɛ? Nkkin a stt-iskren i ugayyu-inu a Dihya. Anu yan lli x kinn tluḥ jmiɛa, nkkin a ra kid gis yall. S mamnk a Dihya? Rad ak-mlɣ ma tskart. Iɣ iyi-tfukkit ɣ ammas n xtad, ur sa ar ttuɣ lxir-nm a Dihya. Ra k-id-tfukku, max iga-yas ajmil, tin s as ad tsiggil. Mci! Ɛawed-a! Ɛla Ṛebbi kra n tɣawsa igan tin Ṛebbi. Ɛawnat takucamt-ad, tabukaṭ-ad, taẓenẓumt-ad. S ayenna as kwn isxa Ṛebbi. Ad awn dur isgar Ṛebbi lkcift i lɛmr. Ɛawnat ah, Ṛebbi a Crif, ɛawn ah, Allah. Ɛawn a sidi, ɛawn ah tigigit-ad. Ṛebbi ɛawn tigigit-ad, la ḥmadi. Ṛebbi a gma nukra ṣṣadaqa. Mad a tsalat kiyya? Ar tmtrɣ nkki d tmɣart-inu. Ar nn sul ɣ iggi n ddunit, ar tmtrat s illi. Ma k-ixaṣṣan? Yak kullu frɣ ak-t-in ɣ tgmmi. Ad ur tekkst lɛraḍ-inu wala tiyelli. Tamɣart-inu ad, izri uzmz lli ɣ a tsawalt kiyyin a Malk. Yak, hakkak. Iwa mn ɣass, han ur rad ak sul tgt tamɣart, ula tgit as argaz. Fk-as tabrat-ns i yelli. Wah, mamnk ad as tskrt a Malk? Riɣ nit sul tamɣart-inu, tirit kiyyin ad iyi-tt-id-tkst. Fk-as tabrat-ns i yelli, kullu ayenna tḍalbt, tamẓt. Kuẓ. Kuẓ mit? Id melyun. Ha 10, fk-as tabrat-ns. Ḥmad, tuɣ yat lamant-nnek ɣ dari. Man lamant-ad a Dda Budad? Ɣli wis iggiwen. Ɣli. Ɣilad a yiwi, han hdix-ak ayyis-ad d uslham-ad. Iɣ ra tftut a k-iɛawn Ṛebbi. Fell-ak ixlef Ṛebbi a Dda Budad. Zayd, zayd, fell-ak isahel Ṛebbi. Tcqqa tebḍit n yan tmyart. lɛahd n Ṛebbi a Ḥmad. Ur k sar ttɣdarɣ ula ra k sar ttuɣ. Ula nit nekki, fiɣ am lɛahd n Ṛebbi a Zayna. Ur kem ttɣdarɣ, ula ra sar dim bḍuɣ, ar d iɣ aɣ tebda lmut. Ay ddiɣ. Ɣwilli yusn ɣ unskkam, ur fell-aɣ a tctkam. Illa Ṛebbi lli issuggan kuyan. Kraḍ isggwasn n lbaḍna yiwi qqan. Yat a rad ak iniɣ a Dda Ḥasan. Lxir lli tskrt kiyyin d tmɣart-nk Lalla Tufitri ɣ immi, ur a t sar ttuɣ. Ayenna nskr a yiwi nkni, ar t nskar f Ṛebbi. Nḍalb-as ad aɣ ta isamḥ ɣ ma izrin. Awa k issrbḥ Ṛebbi a xali Ḥasan. Iga jmil. Ay Ṛebbi uck-iɣ dark. Ad ak fruɣ ɣilli s dark irhn baba tigmmi. Diriɣ kullu urar ɣ ayda n baba, lli sul illan ɣ ddu ifassn n middn. Nekkin a yiwi, han samḥɣ ak, samḥɣ i baba-k. Ad ak fkɣ tigmmi-yan, fkɣ-ak ula lqwaɛd-ns. Amma ɣilli tḍfart i immi a xali Ḥasan? Ula ntta samḥɣ-ak gis. Ckrɣ i Ṛebbi, ḥmdɣ-as. Han ur ixaṣṣa yad. Ad iyi bahra issfrḥn d iɣ tumẓt ayda-nk. A sul ur nttals i wawal a Ḥmad. D rad ak iniɣ yat taḍnin a xali Ḥasan. Manta d a Ḥmad? Dark kra n tmukrist? Zayna. Zayna? Ma stt yarun? Iɣ tufit ad iyi tft Zayna s littihal. Ɣass-ad a yiwi Zayna, han ur rad ak tt kkisɣ. Ad awn isɛd Ṛebbi. Han Ɛebbu d imddukkal-ns ar ttujadn i kra. Max, nekk ak ṣudɣ? Ntta d is k ujjiɣ ad tskrt aḥwac ɣ tmɣra-nk ad tẓrt. Aywa, ma rad akk ijru? Ra yati ma iḍrn ma inkr. Siggil mani s a tttut kiyyi ula Zayna. Ar kiɣ ak bsiɣ tamukrist-an. Kiyyi ɣaman a Ɛumar, ɣaman turdackt. Kiyyi, yak tmsbrit, tskrt ɣikli s ak nniɣ. Yalla, zayd. حماد! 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 غادي كزان! حماد! بغيت لابد تكره! سرتي! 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 توبيستي هنا! غاصة درت تمك! سوخي دم مني! نغيي يلا كملها كله! نغيي! حماد! هادي ور تموت! حماد! هادي ور تموت! حماد! ولا باس. ور تموت! ولا باس. زيد تشكل كيار. وبلاصتي لي بارا وري شقاك. حماد!